Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóbor yián buzái dibar agottú báiyaindóre duiyór hotá hoói táki, onora ekkán cúndor gorí buzí fariban. Hás gorí Bormár maze, Bormá mulukor maze hátiyar dóijje de party ókkole de asé, tarár elaka ókkolore kobza gorí gorí raikké de, onora añára bekkúne hoi fari, duniyai zane. Hás gorí Arkanor maze Mog bagi ókkole zendilla 14wán townore de asé tará kobza gorí raikké. Endilla Cem Pine, Kecem Pine, endilla de asé Keyim Pine, endilla Zekain elakat, ére ére de asé, kobza gorí raikké de, hátiyar dóijje de party ókkole asé uwa. Toi yar age de asé, military hókumote de asé, operation salaiye, lekin ehón noiya gorí yore military hókumote de asé, hawai hamla de, fanir lainor hamla, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi zobordos operation salar. Oinno oinno elakar maze zendilla salar, héndilla Arkanor maze yó military hókumote de asé, hawai hamla de, fanir lain de asé, navy loi, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol tarare marer, mari zobordos operation gorer. Te endilla halotor maze de asé, ekkán hóbor de asé, military mediar torfóttu uçí aiccé de bóle, Mog bagi ókkol, 10 zon, hátiyare de asé, ítara military háte de asé, surrender goijjé, en hoiyóre de asé, ekkán hóbor uçí aiccé. Te yíanor mutallek nanan zara mediar torfóttu, Mog bagir torfóttu hotá hoibar ejazot asé de, Kainsuka hoódde, Kainsukare interview gorédde. Mog bagi ókkol de surrender goijjé hoór hotá yían hoóine, yían fusár goijjé de. Yíanor juwab maze de asé, Kainsuka hoódde, Mog bagi ókkol military háñse hátiyar surrender goijjé de héndilla nái. Héndilla nái, héndilla no óibo. Hoódde military ókkole hás gorí maincóre, public ore confuse goríbolla, public ókkolor side kiya ói zaibolla, mani ítara himmot hára ói zaibolla, ar duniyare sók bandíbolla, duniyare de asé killing kecce gorédde, military ttu de asé, public ókkolore de asé, cánti diyóre decór maze de asé, mani, cánti anon accíl, public ore, mani, buzáiyóre cánti gorí, cánti ana foitto de zagar maze. Ei military ókkole yá hoódde dhomki diyóre, maincór side kiya ói zagói man, maincóre de asé confuse goríyóre, héen gorí de asé bola zuri decór maze de asé íte, cánti aindó sadde, ziyán ói no fare de hotá. Hotá buzón né? Tóile iín military hókumote de asé, public or side kiya óibolla, ar duniyare sók bandíbolla, hoódde hóbor iín tulédde, híin hoódde bilkúl misá hotá. Héndilla, añárar torfóttu military loi de asé surrender goijjé de héndilla nái. Hotá buzón né? Toi yar age de asé Zegain elakar maze bóle 500or uore foijjonto, PDF ókkole de asé hátiyar de asé military háñse surrender goijjé. Héçe Mog bagi de asé 100or uore asé. Héçe de asé Mog bagi 100or uore asé, yar age 500 de asé PDF ókkole military háñse surrender goijjé de héçe, Zegain elakar maze, héçe hoódde Mog bagi ókkol 100or uore asé, en hoiyóre ziyán hóbor tuille hoódde yíano bilkúl sorasor golot hotá, misá hotá. Iín military torfóttu, military mediar torfóttu de asé iín hotá clear gorédde, en hoódde. Hoódde endilla no, iín misá hotá en hoódde. Buzón né? Tóile héçe ekkán hotá añára onoráttu buzá foredde. Zominor larái, híbattu larái soler. Dehór zomini larái zibá asé, híba soler. Héçe uggúa mediar larái asé. Buzón né? Online uggúa mediar larái asé. Ibá óilde beci zobordos buzíbar dorkar. Mediar larái zennúa sole, ibáre buzí faron beci, mani, zoruri. Buzón né? Media iye, masalan, military torfor media asé, endilla, Mog bagi ókkolor torfóttu media ókkol asé. Ítara nizor iín mumikká rakí, nizor iín bolaiyóre, engorí hóbor hoó. Ar de asé, 100 moilleyó dui sair zon moijjé de, fañs zon moijjé de, en hoó de. Buzón né? Nizottú nuksan óiye de, en hoó de no hoó. Endilla military torfóttu yó, Telegram media wagaira dehór, Telegram channel ókkolor maze de asé, military torfóttu beci asé. Ettú military fokké hóbor ókkol tulé. Zen public ókkol confuse ói zagói fán. Ítara hoódde yián sóiyi buzók, public e buzíyore de asé, mani himmot hára óiyore de asé, military loi de asé, surrender gorók. No, yián ói fán gorí hoibó, ibá óilde mediar larái. Buzón né? Mog bagir torfóttu endilla hoódde asé. Buzón né mor bái? Tóile e mediar larái ibáre buzí faron beci zorurot. E bout báiyain de asé, hóbor torjoma goré de héçe yó, e golot solot hóbor nize yó, añí nize yó endilla gorí félai de asé. Ehón, arekkán beci dhoóñr muckil de, AI zibá neillé, AI loiyóre de asé video ókkol banai banai, ebbe real photo dóilla, real video dóilla, Engorí de asé share gorédde asé. Héçe beci bák de asé AI loi gorédde endilla video, endilla hóbor, ar de asé midiyar darai no de yíanore óiba engorí. Buzón né? Engorí ere hóbora hóbori tulé de asé. Iín añáráttu buzí faran beci zorurot. Hákiyotor maze, Borma mulukor maze Arkan óite loi, Sagaing óite loi, Shan Pine, Kachin Pine, Kayin Pine, zeçé zeçé party ókkol, mani hukumot loiyóre de asé maramari gorér. Iín agottún aró double, double military hukumot de asé operation ókkol salar ehón. Zobordos mar de. Hawai hamla óite, fanir laine de asé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, éçe public morer, ite morer, uite morer no sar. Dór kiyang óite, school óite, iín saf gorí zeçé mare éçe zali féler. Hotá buzón né? Tóile yián sóiyi hotá. Endilla maze óite fare, mani Mog bagi ókkol surrender gorédde endilla táibo, ziyán Mog bagi ókkole zahér gorí féla no sar. Hotá buzón né? Kiyólla Mog bagi zodi surrender goijjé hoilé mottor, Mog bagi zin military ókkol asé, tarár koume saide kiyá ói zaiboi, mani confuse ói zaiboi goi. Maincé sáñt no dibo tarár public e. Etolla híinore zahér goittó no sar. Óite fare misá hotá hoór, Kain Sukai, óite fare military misá hotá hoór. Tóile iín midiyar lorai, iínore añáráttu buzí faran beci zorurot. Baki yó Rohingya koumore hoitám mone hoódde, mor báiyain zendilla age hoiyí, ehón arekbar hoitám mone hoódde, wokto ibá loiyóre nizor Rohingya koumottú ettefak zeddúr óiye, eddúr loiyóre nizor hókolla buli juddo jihad gorá foribó. Juddo jihad gorón beci zoruri. Duniyaiye hók loi dibo, ite insáf gorí dibo, ute añáráre hók loi dibo, añára decót táki faijjum. Héndilla acá loi zodi añára hát bóut di boi táki óile Rohingya koum, ó báiyain, beci dure zaiba goi, ya duk faiyé de, yattún aró double duk faiba. Muúmikká aiyér de Rohingyar generation ókkol beci dukkót fori zaiba, tolla hoóidde. Wokto zibá Allaye diyé bazi ókkol ibáre Allar niyamot buli buzí, añára nuksan óile óiye. Buzón né? Muúmikká endilla nuksan Rohingya koum ar no fán. Nizor hók loiyóre, nizor dec, nizor motherland, Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dhoilla azadi zindigi gorí fare fán, oinno koumor dhoilla bosobas gorí fare fán, añára kucíc gorí zaiyum. Baki ziton Allar ham, mor báiyain, Allah de Allar nobiye hoiyé torikar uore aiyóre nizor Rohingya koume nizor hókolla buli juddo jihad goró, wokto ibá loiyóre, Allar niyamotore niyamot buli buzíyore. Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore ettefak unity óiyore nizor hókolla gulamittú azad óibolla Rohingyar nosol aiyér de nosol nosol Allah hidayot toufik ata gorí douk, nizor koumore ettefak óiyore moidanot lami nizor hókolla buli juddo jihad goríbolla toufik ata gorí douk. Eçé kissú hotá de asé, añáttu nizottú uldha sidha mikká lager uwa. Hotá buzón né? Eçé hotá hoó maze kissú bec kom óile óit fare. Toi añí kucíc goijjum, incállah, Allar modot loi baiththá gorí onora buzó man gorí, ziyán muhim hotá asé buzái dibolla. Foila cúrur maze cíyar moloi sáb ibá hoódde hondilla, salam dua di baade, durud córif fori baade hoódde hondilla. Hoódde eçé online or maze, cíyar muza, cíyar de sunni, cíyar muzahfor mutallek hoódde eçé kissú thana thani gaingana hoódde firkabondi, ar de asé e galagali kissú fúna zadde híyantu hoódde añí ibá buzái dibolla buli video clip ibá banai di. Hás gorí Cíya hoóde bóle Cíya, Cíya muzhab. Yar age 14 dhoilla Cíya accíl bóle, 14 wá firka accíl bóle Cíya. Hoóde Cíyar ulama ókkole hoóde 14 dhoilla, mane 14 wá firka accíl Cíyar. 14 wá firkattú hoóde bekkún azi giyé goi, ehón asé de tinnúa firka bana. Tinnúa firka. Héçe uggúa firka óiye de, Etna Acariya, Etna Acariya mani ítara 12wá imam mane. Etna Acariya iba 12wá imam mane, iba Cíya, ziba Imam Khamenei sáb mori giyé de, Allah jonnot nosib gorouk. Ei ítarar firka, mana tu ítarar firka, iba hoódde. Iba uggúa firka, Cíya, Etna Acariya, ar uggúa asé de, Zaidi, Zaida. Imam Zaida. Iba bóle Hasan Hosain Karbalar maze cóhid óiyore baade asé iba imam óil de. E Zaida uggúa, Zaida óile holla, iya uggúa asé firka. Ar uggúa asé de Ismaili. E tinnúa ehón hoóde haliyan e tinnúa firka asé. Ere bútore hoóde, tinnúa firkar maze, imam. Ere ziba imam hoór, hoóde Sunni loi de, Cíya loiyóre forok ói zagói de beci dhoóñr mosola óilde hoóde imam. Cíya ida asé imam hoóde, imamor mani hoóde kholifat. Imamor mani óilde hoóde kholifat. Buzón né? Imamor mani óilde kholifat. Hoóde añárar ziba Cíya muzhab asé, iba hoóde mane de, imam mane de Ali, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure, íbare hoó de Rosul sallallahu alaihi wasallam táite, íbare Allar torfóttu íbare kólifot hísabe de asé íbare mani loiyé. Hoó de maincé mani, eçé añára maincé basíyore bana de, íbare imam mana no za, íbare imam no mani. Zibare de asé Allaye mokorror gorí diyé, Imam Ali rodiyallahu taala anhure. Íbare hoó de añára imam mani de kólifot, imamor mani óilde kólifot. Eén hoitó sádde, hotá buijjó né? Tóile síyale hoó de cúnile hoó de yíantu fore ói zagói de. Te ar duwá fika zin asé, ziba Zaidine ki nam hoiló, te ítara de asé, auzubillahi minash shaitan, Hozorot Alire imam mane buli, giya mani, nobi mane buli, auzubillahi minash shaitan. Zon íbare gali né ki hoó kada, íbare gali hoó, hoilé Allah. Íba hoó de Ciya no, íba gali hoó. Ar uggwá asé Ismaili. Zon niya, hoó de íba hoó de ehón ítara komzur. Hoó de ehón dhoóñr fika óilde duniyar maze Ciya, ziba etna Acariya asé, ziba hoó de añára, ziba Hozorot, giya Imam Khomeini sábor ziba añára, mana to añára, íba ítara hoó de. Zon niya, hoó de firga íba. Íba óilde etna Acariya. Íbaye nobire hoó de, Rosul sallallahu alaihi wasallam nobi mane. Te imam hoó de uwa, yíantu fore zagói, Sunni loi hoó de yíantu fore zagói diya. Hoó de imam hoó de íba Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure, Rosul sallam táite íbare hoó de imam hoó de Allaye, mani íbare mokorror gorí diyé. Ere añára íbare imam mani diyé. Imamor mani óilde kólifot. Kólifotor mani. Te íba yían hoitó sádde. Zon niya, hoó de yían to hoó de Sunni loi de Ciya loi fore ói zagói de. Asol maze Ciya, añára ziba etna Acariya mani asé, íba hoó de nobire nobiye mane, imam mane de, imam hísabe mane de, ítara hoó de. Hoó de eçé maincé basíyore ziba imam mane, hoó de añára íbare imam no mani. Ziba Allaye mokorror gorí diyé, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure íbare imam mani de. Yían to hoó de Sunni loi fore ói zagói de. Hoó de ar kissú maincé hoó de Sunnire galali gore, Sunni hoó de mozhabore galali gore, imamore galali gore, nobire galali gore, hoó de misá hotá, ín no hoó de hotá. Hoó de añárar Imam Hámeni hísabe hoógi, íbar hoó de boyanor maze, íbar hoó de fotuwar maze asé. Hono mozhabore, mane hono imamore galali gorí no fare, galali goron haram. Ende añí di uggwá aam maincóre galali goron uddá haram. Hoó de eçé maincé hoó de Ciyaye hoó de nobire galali gorí ar auzubillah hoó de ín no hoó de hoó de, en hoó de. Hotá buijjó né? Te eçé ar hotá beci lamba hoiyé, ín buzá bang gorí hoilé, hoilé ar beci lamba ói zaibo. Añí baiththá baiththá gorí hoi dó añárar ar. Te eçé kissú ulta sidá óile óit fare. Kiyólla eçé kissú hotá añí nize no buzí, eçé hoó de eçé buzó né? Kiyólla ín kissú Arobittú, kissú Farsittú, kissú Barmisittú, endilla ói zargói hotá. Ji, cúkran, assalamu alaikum.